Ar y 10 o Ragfyr, Awstralia ddath wlad gynta I wahardd cyfryngau cymdeithasol I bobl o dan 16 oed. Beth mae hynny'n golygu? Wel, dim Snapchat, dim Instagram, dim TikTok, dim Facebook, dim Twitch, dim byd. Ond pam? Wel, yn ôl Llywodraeth Awstralia, bwriad y gwaharddiad yw amddiffyn pobl ifanc rhag cynnwys newidiol a risgau eraill fel seiberbwlio. Mae'n debyg bod y reolau newydd yn boblogaidd iawn gyda rieni. Ond beth yw barn pobl ifanc? Fi'n teimlo bod yn rhywbeth dda, ond just mae'r oedran tipyn bach yn rhy uchel. Fi'n meddwl falle dyle fe bod yn 11 neu fel 12. Fi'n meddwl mae'n stop o plant o gwylio pethau ach y fi, fel pethau mae pobl ddim eisiau gweld. Herwydd mae fel dim filters arno pethau, a does dim ot faint maen nhw'n dangos, ond meddwl dylwn nhw'n gwneud fel parental controls a pethau. Mae'n teimlo bod yn syniad dda i'w wneud oherwydd mae'n gallu effeithio ar ymddygiad gwael pobl a rwy'n meddwl mae'n gallu helpu plant bod yn saff, ddim ar-lein. Pethau ar-lein ddim yn neis, a bydd rai o bobl wedi tyfu lan yn bach yn traumatised o fe. A mae'n gallu stopio plant fel oedran ni rhag gweld pethau fel hynna. Ac yn Awstralia, roedd llawer yn anhapus gyda rai yn trio roi stop i'r gwaharddiad. Dadle oedden nhw fod y reolau yn mynd yn groes i'w hawliau I gyfarthrebu'n rydd. Ydy, mae lot o ddadle wedi bod a mwy yn siŵr I ddod. Ond efe gwaharddiad ar y cyfryngau cymdeithasol yw'r ateb I broblemau pobl ifanc heddi. Dydd Nadolig, un o ddiwrnodau mwyaf cyffrous y flwyddyn, a'r disgyblion yma yn Ysgol Pontyfrenin yng Nghortseunon methu aros. Gobeithio am eira oherwydd rwy byth wedi gweld eira. Dwi'n edrych ymlaen at Nadolig oherwydd dwi'n gallu dathlu gyda fy teulu a fy ffrindiau. Ni gweld fy teulu a ffrindiau a agor holl anrhegion. Nadolig yma, rwy'n edrych ymlaen at gweld fy teulu a agor anrhegion. Oes, mae yna ddigon o gyffro yma, ond be am eich dymuniadau Nadolig chi? Wel, fe nath Lisa Benados holi dros 1,000 o blant dros y Deyrnas Unedig am eu dymuniadau nhw, a'r atebion yn amrywio o gael hippo a heddwch byd. Yn ôl gwaith ymchwil Benados, roedd yr atebion fwyaf poblogaidd yn cynnwys treulio'r Nadolig gyda'r teulu, ffôn symudol, eira, beic, gweld Sion Corn. Be am ddymuniadau plant Ysgol Pontyfrenin? Nadolig yma, dwi wedi gofyn am sgwter, coler a dillad. I pawb cael Nadolig hapus a I gweld y teulu ni. Dymuniadau o bob math a phawb fan hyn yn sicr yn edrych ymlaen. Diwrnod pwysig ym Mae Caerdydd I ddiddymu, smygu a feipio yng Nghymru. Mae ymgyrchwyr a phlant ifanc wedi dod at ei gilydd i'r Senedd yr wythnos hon. Mae'n cam pwysig tuag at gael Cymru di-fwg sy'n golygu dim ysmygu neu feipio. Mae'r bil atal ysmygu yn rhan o gynllun I greu cenhedlaeth ddi-fwg erbyn 2030. Ac un o'r newidiadau mwyaf yw codi'r oedran lle mae modd prynu tobaco bob blwyddyn, sy'n golygu bydd rhywun sy'n 15 oed heddiw byth yn gallu prynu sigarettes yn y dyfodol. So the legislation means that anybody born after 2009 will never legally be able to buy cigarettes. We won't be able to access these products, and that's really important because we know that when children do experiment, when they try smoking, often they go on to be long-term users. A nifer oedd yma heddiw yn cefnogi'r newidiadau. Dwi'n mynd mewn I ysgolion yn Nwyfor Meirionnydd yn eitha aml, a mae'r disgyblion yna'n gyson yn sôn wrthai am eu pryderon nhw am vapes yn enwedig, am y ffaith bod plant yn cychwyn feipio ynghynt ac nad ydyn nhw'n gwybod beth ydy cynnwys y vapes yma. Felly mi fydd yn rhoi hyder iddyn nhw nad ydyn nhw'n mynd I gael I bombardio efo'r vapes yma. Creu Cymru iachach yw'r nod I genedlaethau'r dyfodol.
Dyw gweld cwn hysgu yn tynnu sled ddim yn rhywbeth chi'n gweld yng Nghymru'n aml. Ond, yma yng Nghonwy, mae pobl ifanc yn dod at ei gilydd i ddysgu sut mae gwneud. Dyma'r unig academi o'r fath yng Nghymru, ac mae'n rhoi profiad unigryw iddyn nhw. Dwi'n gwneud canu crossing, a mae hwnna'n gwneud, dyn ni'n rhedeg efo'r cwn, hefo strap rhwng waist ni, a dyn ni'n rhedeg rownd y trac efo nhw. Dwi'n hefo starwa, ac dwi wedi bod efo ers 2 blwyddyn wan, ac hi di'n hoffi, ac dwi'n meddwl mae'n nabod dwi hefyd. Dwi'n mynd ar sled gyda arwyddion, ddim un ar snow, ond ie. Mae'n gyfle hefyd i ddysgu nifer o sgiliau gwahanol, o waith tîm i sut i ofalu am les cwn. Dwi'n mwynhau sut i gwybod sut i edrych ar ôl y cwn, fel sut i cadw nhw'n saff, sut nhw'n teimlo drwy fo, a sut i helpu efo cwn fi adre hefyd. Mae'n gweith anodd o dibynnu am beth ydych chi'n neud, fel faint ydych chi'n rhedeg a bethau, ond ie, mae'n bach yn challenging weithiau. Tra bod llawer o'r bobl ifanc hyn yn dod am y profiad, mae ambell un yn breuddwydio am gynrychioli Cymru mewn cystadleuaeth yn Sweden y flwyddyn nesaf. Blwyddyn yma mae rhaid iddyn nhw fynd i rasys ym Mhrydain i gallu mynd ymlaen wedyn i'r gemau yn Ewropeaidd. Edrych ymlaen at flwyddyn nesaf felly, a'r bobl ifanc hyn eisiau cyrraedd yn bell ar ei sled.